Bom dia minis Minis Onti N sa ta odjaba un vídiu di Odair da Costa Korpu rapian Korpu rapian di odja un algen ki nen ka kabuverdianu ta difende povu kabuverdianu Ha I txeu kabuverdianus ta odja kuza mariadu dentu se tera ta kala boka É penas go Pamodi e ka sabe ma kriolus ka ta ntende purtuges. Nen kriolu dretu nhos ka ta ntende go ki fla di purtuges. Go ki é merda. Ami propi N sa ta ben faze un disionariu en kriolu, traduzidu en kriolu. N ka sabe mo ki N ta faze-l, ma N ten ki ta faze-l. Ka nhos purgunta-m e modi, mas ten ki ser en kriolu, traduzidu en kriolu. Pamodi nen kriolu nu ka sa ta ntende mas. N odja tantu la, tantu algen la ta papia so asnera, so asnera na alfaburus propi, so asnera. Minis, nhos atxa normal pa nos kabuverdianu ha pa nu paga taxa pa nu entra nos tera, pa nu paga taxa pa nu ba nos tera, sabendu ki guvernu panha europeus ha. Tra direitu di paga vistu pa ba nos tera, gosi es sta nos tera sen vistu, sen paga vistu. I nos go, pa nu ba nos tera nu ten ki ta paga. Nhos atxa normal? Nhos atxa normal ki inda nhos sa ta balau balau? Ha? Minis, anhos nhos lingua ta sirbi so pa papia mal di algen? Nhos lingua ta sirbi so pa papia mal di algen? Nhos lingua ka ta sirbi pa papia kuzas dretu? Dipos ta fla di tel é papiadera. I tel é papiadera sin. Pamodi tel ta papia oras ki oia ma kuza sta mariadu. Ka nportan, nha kabesa ka kofri. Liberdadi di sprison. Otu sa ta flan, an, bu ta Kau Verdi guvernu ta poi tagi na bo. Na modi? Anhos nhos ka bira tolobasku. Tagi ka ten mas. Guvernu dja ka tomas lugar. Ka ten nada furta mas. Guvernu sa ta ka furta kel ki é di furta. Tagi ka tene nada furta mas. Nhos ka rapara ma tagi ya ka bira pexera. Tagi ya ka bira pexera. Nada furta ka ten mas. Pamo guvernu ki sa ta furta tudu kusa. Pamodi kel li é un robu. Robu total. Un robu total. Otus sa ta fla-m. Kabu Verdi sta xeiu di dívida, nu ten ki ta paga dívida. Nu! Nu! Pamodi é imigranti ki faze dívida? Nau! Guvernu, gentis di guvernu ki faze dívida, es ki ta paga ses dívida. Es ki ta paga ses dívida. Nu ka pode ben paga dívida di algen. Tudu koloteru ki faze se dívida pa paga dívida. Bu ka pode paga dívida, bu ta ba kadia. Na Europa é si. Ki seja prizidenti o ministru, bu ta faze asnera, bu ta kadia paga pa bu asnera. Ah, nhos faze bon strada, bon aeroportu, pur isu Kabu Verdi tene dívida. Bon strada, Dios ki djuda es faze bon strada. Pamodi é grasa kel bon strada li ki sa ta ten tudu kes asidenti na strada, ki algen sa ta móre kada bes más na strada, pamodi sa ta koredu karu móre dodu, trokadu bon strada, kantu tinha mau strada. Tudu algen ta fazeba atenson ku se karu pa pineu ka straga, pa amortisidor ka straga. Gosi é pa kore karu moda dodu, pur isu ki tudu algen sa ta more. Ha? Bon aeroportu? Kal bon aeroportu? Kel aeroportu ki txuba txobi la ki N oia txuba ta baza na txon sima kaxuera. Kel la ka aeroportu, kel la é kaxuera. Gosi o ki txuba txobi nhos ka meste ba fora pa nhos ba kaxuera. Kaxuera gosi el aeroportu di praia. Tempu txuba ka nhos gasta agu na kaza pa toma banhu, nhos ba toma banhu la aeroportu di praia. Tudu kes dinheradas ki nhos gasta pa fazi isu mas akilu, si nhos ka tinha nhos ka divia gastaba. Algen ka ta gasta kel ke ka ten. Dívida é nhos ki fazi, nhos ki ta paga. É ka nos imigranti ki sta ben paga pa nhos dívida. Tudu koloteru pa ba dismerdia nhos ta diskulpan isprison pa nhos paga nhos dívida pamodi kel é ka normal an tudu ken ki ten pasaporti europeu tudu kabuverdianu ki ten pasaporti europeu ten ki ta paga taxa su ka ten pasaporti kabuverdianu modi nhos sabi pamodi ki txeu kabuverdianu na europa ka ten pasaporti kabuverdianu txeu algen ka sabi N sa splika bu ta pidi lisensa na trabadju. Bu ta labanta anti manxi bu ta po bixa na embaxada. Bu ta bai des 4 ora madrugada. Óras ki maxi 9 óra ki kumesa dadu bilheti Aian, kumesa dadu bilheti Óras ki ta txiga na bo alvês bilheti ta kaba Ta fladu ka ten más Bu ten ka torna ba pidi patron lisensa pa bu torna bai Ki otu ta dizanima ka ta faze más Bu ta poi pasaporti dentu bu ta spera 8 mes un anu pa sai fora pa bu dadu Pur isu ki txeu kauverdianu ka ten pasaporti. I mesmu ki nu ka ten pasaporti kauverdianu, ki nu ten pasaporti europeu, anos é kabuverdianu. Ta ten un prubléma ku nos na Europa, es ta ten un prubléma, es ta kóre ku nos moku. Mesmu nos fidju ki nase li ta koredu ku el pamodi é konsideradu kabuverdianu. Nton ki nu ten pasaporti europeu ô kabuverdianu, nu ka ten ki paga pa nu bai nos téra. Isu é inadmisível, minis. Kel-li é ladrisa! Kel-li é ladrisa! Kel-li é furta! Ladron, sima N fla, nhos diskupa-m, mas ami é si ki N ta odja. Kel-li é ladrisa. Minis, ka sta normal más. Modi ki brankus sa ta tradu di paga vistu pa ba nos téra, anos nu ta podu paga pa nu ba nos téra? Nhos atxa isu normal? Isu ka sta normal mas. Minis Kabu Verdi sa ta ben bira Kabu Pretu si nhos kontinua ta ta kala boka, ta guarda lingua pa nhos papia mal di kunpanheru. Kabu Verdi sen bira Kabu Pretu. Kobon di lixu. Kobon di lixu N ta splika pamo kuzê? Kobon o ku ta bota lixu. Ka ta kontroladu bu lixu, si tene koka, si ta txera fedi o si tene kumida nzedu. Tudu kel ki bu leba é pufu la di dentu. É si ki Kabu Verdi sta en bira. Tudu pedófilu, tudu violador, tudu ladrons gosi ta kunpra bilheti pasaji pufu dentu nos tera, sen kontrolu. Nos tera gosi é kobon di lixu. Minis, dja txiga ténpu, dja txiga ténpu go di kóre ku kes gentis la. Dja txiga ténpu di kóre ku es. N sa ta obi nhos un monti ta, Ministru pa li, ministru pa la, ministru pa la. Onde sta o sinhor prizidenti? Pamodi ki ningen ka sa ta papia di sinhor prizidenti, sin? Sinhor Prizidenti, sin, pa papia di Sinhor Prizidenti, pamodi es tudu es ta governa nos tera. Undi sta Sinhor Prizidenti? Ah, si mi é gosi ki N lenbra. Sinhor Prizidenti sta tantu okupadu na kuzinha panela sen nada, ki e ka ten tenpu da povu splikason. Aes es ta toma ses disizon es ku es. Toki ya ka sta sinadu ki povu ta da konta. Undi sta dimokrasia? Undi sta puder ao povu? Si nho nho sa ta trabadja pa povu, modi ki nho sa toma disizon sen povu? Kel-li ki N kre sabe. Nho sa ta ka bindi Kabu Verdi sen povu. Tudu kel ki nhos sa ta faze, nhos sa ta faze sen povu. Povu ta da konta so ora ki es sta fetu. Undi sta dimokrasia? Undi sta dimokrasia? MPD, Movimentu para Distruison. Distruison total di nos tera. Ka ta fladu nhos faze isu, nhos faze akilu. Kuzê ki nhos faze ami N ka odja. Ah, kuzê, strada, aeroportu, kes li, kel la. Kel la nhos faze pa nhos. I kaba nhos intxi nos tera di dívida. Gósi gó, nhos ta paga nhos dívida. Pamodi imigranti ka pode ben paga nhos dívida. Nhos ki ten ki ta paga nhos dívida. Dja txiga ténpu, minis, di nu labanta pé di txon, pamodi ami mi sô N ka pode, Alexandro Évora el sô el ka pode, otrus i más otrus ka ta pâpia. Si nu ka djunta na kunpanheru, kuzas ka ta midjora, pamodi dja txiga ténpu di kóre kos. Dja txiga ténpu di kóre kos, pamodi undi sta konsiderason a povu? Nhos ka tene konsiderason más pa povu. Di tantu nhos sta ta diskonsidera povu, ki tudu nhos nhos kuza ki nhos ta toma disizon, nhos toma disizon nhos sô. Pamodi povu pa nhos ka ta konta. Nhos é tantu arogantis ki nhos sa ta atxa ma nhos é midjór ki tudu mundu. Dja sta bon! Dja sta bon, minis! Nhos labanta pé di txon! Ô ta fla-m, kuzê ki nhos ta papia di pulítika, nhos ka konxe nada di pulítika? Na modi? Na modi nhos é sô analfaburu, nhos ta diskulpa-m? Algen ka meste konxe pulítika pa pa odja kuzas mariadu ku kuzas dretu. Kuza dretu ku mariadu, ti ségu ta odja. Nos téra kuzas sta mariadu. Sta mariadu, minis! Nos téra já já ka ta ser di nos más. Dja-s oia nu kumesa paga pa nu nos téra. Di li dos dia, kel kaza ki nu ten na nos téra, nu ten ki paga renda pa nu mora. Sima N sa ta fla nhos, ken ki ka obi ta odja. Minis, dja txiga ténpu, dja txiga ténpu go di nhos labanta pé di txon i nhos para di fla-m ma govérnu ta pô tagi na mi. Tagi ka ten más, koitadus. Gosi dja es ba bende pexi. Ki sa tagi gosi é govérnu. Es ki é tagi propi. Pamodi kel-li é robu. Kel-li é un robu total. Ha? Dja sta bon, minis. Dja sta bon di aseita tudu kes porkaria li ki es sa ta faze-nu. Porkaria total! Ha? MPD, muita porkaria disgrasoza. MPD signifika muita porkaria disgrasoza. Sima N sa ta fla, dja sta bon, minis. Dja sta bon. Divagar na mundu.